Village committee kali mati lagi. Ai, ai, free. Hoi, dasong dei. Mana lagi? Hoi, hoi, ku hai. Chalo, chalo. Ex president lo non ke la Rostom Kramsa si alangli, mane alangli ingho mukhe pen klem non pu, mane lap. Cheque anta nangdeng pilaplo, nangphri pilaplo, lapente nangkesun tong thekthe atum sitame hadak pen nangchungkoi abang ta dolo. Ar kethema, lake ilitum isap porom puthi kangbolo, laso ahem kephri dak ajoine ke ilitum ove kimi atum aphan ilitum than pajirmi athai avelo. Sekot pen pherangke aphan nelitum KKC Inglongkiri havar amei pen nelitum tongsekot alanglitum aphan kachopha alamthe lason lo. Nelitum aphrang si nelitum labangso KKC Inglongkiri havar amei along laso ahemtun alanglitum Sport Association atum abang atum ahemtun mi nangkai pichoklo. Si puthot ingsamjin jibon pu kachepangsamji aphan nelitum klemlo, bonsitame alanglitum ingsamsedetlo. Lasi nelitum sitame dak tiripi pen tame nelitum chingvailo. Lasi la kalilo. Itum sitame la aphrang kehang ateng kiri hini abangke chelong nangji pusi nelitum sitame bidi suri pen sitame nelitum chingkilo. Lapente lasi pini lethot tarik 9 arni abang nelitum chingvai sar chedon sar pensi nelitum labangso ahemtun parjap damlo. Amatsi alanglitum jakong pensi nangthomlo. Lasi la keparjap ahem cheque anta nangdeng pilaplo, nangphri pilaplo, lapente nangkesun tong thekthe atum sitame hadak pen nangchungkoi abang ta dolo. Areng ahu keso abang ta dolo. Lahelo pini akesung abangke. Lapente ya alanglitum abangke Chandra Tokbi abangke la nelitum akurpo aphan tame jakong kethurji aphansi chisiklo. Lasi nelitum Inglongkiri havar akesung alam abangke lahelo net lo. La Thengbeng Engleng, lapente Binong Engleng, la atum helo, anpente Chandra Tokbi lo, lapente Doneswar Bey. Alanglitum helo, lapente alanglitum nangtengkhenglo. Lasi nelitum amonit inut banghini areng solo, sitame alangtum sitame kepaphrang, lapen sarpimar atum aphan me kephlung alam do, u pen. Lasi lason helo pini akesung kepho ke. Lake ahok lo, alangli kurpo amen ta punang koklo, Nelson Tisso ke ladak abang nangpadu longle, Inglongkiri alam abangke po ang longle, jongsi nangluchit pangchit pulote akesung ap nedu sitame nelitum aphan adai nangpi longle lasonsi pu. Tangte lapuson van. Jasemet abangke laso abang kali. Athe laso nelitum hem kecheparjap apot. Oh. Laso hemtun kecheparjap apot. Tangte hemtun kecheparjap ta. Kali la keklang la kurpo le vangve pusitame. Labangke. Athe man atum ke chechok nangne, chetheng nangne, ingsamjin pen nang pulo, lasi nelitum ke ingsamdunri. Lasi kurpo le vangve tame labangke meson akar dopo. Dovekji lake. To, tangte neli nangkepachinipo, lasi neli Kardom nanglitum la Karbi Kurusar Chingrum Amei do-an atum aphan setame ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Lasi pherangke abitung atum aphan setame la-an ajo apor alanglitum nangkachetongdun tongthe, ma nangkachepadukdun the apot ansosi ining aklong pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli kevang ke Dokmoka Mohamaya Bhoyan Serong pensi ba. Athe pini ladak Inglongkiri KKCA havar amei along alanglitum nanghangsi nelitum nangchetongdun-iklo. Lasi alanglitum kemangpon ke alanglitum lasonlo. Aphrang ta kimlo. Labangso ahem kimlo, bang nangphripidak me kaichok pulo. Lasi pini thot ta chingrumra labangso ahem ilitum sap phong kacharliji adim, porom puthi charliji adim, athe lake kedoklungji adim ta kali, kove bithi kecho-iji pu adim ta kali pu alanglitum kemang pen laso ahemtun kekimpon pini ta puthot pangchengpon thulo. Laso kepangcheng along abang hala asong kaprek atum abang labangso ahem chor-et. Labang ke neli ta thekdun long-iklo. Lasi alanglitum kechor atum aphan setame neli choningri thuji. Lasi lason keklemdunde ra lamsam lamdok pen chethan pame asonte me pari pusi neli ahin pen alanglitum aphan choningri. Lasi neli lam kethan ta pajirmi ta thek-o-elo. Lasi neli ahin pen, ining aklong pen, ning duk alam ke athe ladak ke asavet alongle along alanglitum lam nangkebidun lake apen ilitum Arnam ahem, Arnam aporom puthi kachethanji adim, ilitum laso along nangkakham khidun abang ke alanglitum aphan setame neli kejong damji ke kechokche the tanglo, aphar the tanglo pusi neli mathadam. Athe pi apotsi aphar kethe ma, lake ilitum isap porom puthi kangbolo laso ahem kephridak ajoine ke ilitum ove kimi atum aphan ilitum than pajirmi athai avelo. Lasi neli lamthe ta neli pu-ansi nanglitum kadokave aphan pachini. Nelitum kethekdun long abang ke lason ho. Hem chorlo hala inut abangphu angsong dokok ahutsi anuyok chorpetlo, hala aphan abaklu do. Labang ke thekdun long prong kadokave rat ta thekdun longlo. Lasi banghini abangphu ke alanglitum doctor along pen ta chelangpon nangkoklo. Neli ahin pen kachini alamthe ke lapu-an. Alangli si me kehoi do. Pini nelitum non nai nangju phirlo apor me tongsekot pen pherangke amei chehong nangkok alamthe ke lapu-anlo. Nelitum pini havar havar pen chingrumsi ladak Inglongkiri havar amei along nelitum dak Karbi hemtun kekimji pu chesik chedang-et aphi, ahem ta padak-et aphi. Kopuson pen alam pini bang menmen bang mai lupak pen ekdom aniyok nangthupi laplo. Tangte lupak si nangkethulo, rian baklo latum abang ke. Kopuson ajalo ne nelitum aphan thansi chini, anta nelitum chesong ne de pini ke. Chesong nangpon de alanglitum abang ke akeler sangpherpo, ape icha chadang nelitum chesong te. Tame nelitum abang ining keding. Pu bang kuru pu bang nangpulo nanglitum abang ahin pen tas dunri bang nelitum ai chira tas dunde. Sitame bang ekdom abisi nangtengkheng jam. Sitame nelitum abang langdunde. Lapen ladak alam dolang aphrang tame nangkaipi tanglo. Me nangkaipi tang aphi ako nelitum puthot chingrum thusi. Hako ateng hako abang laso adin chekim thunang, cherang thunang pusi nelitum hin hin havar amei pen chehangsi pini ladak nelitum hem chekim damlo. Hem kekim along thot ako pini de thot lason. Lapen isi alam dothulang ning, oi mimi alamthe dolang la, song along klem abangphu amonit, Songja. Songja Timung. Songja Timung, alangli inut manpeng kedo amonit, lahai rong atok anu, macher cher char char alam along, alangli nangchejokdunde asonte pusi nelitum ke alangliphan sodak pen choningrilo pen mono phita mela pen, achi chesa alam along nang alangli nangchejokdunde te pusi nelitum ke alangliphan choningri-iklo. Alangtum isi Karbi Anglong arat pi aphansi sai klempi nangji pu abangphu nelitum kachokha ko-an lone bonsitame pini ason son ke machi sura along alangli aher along le ke thira ta kali aso adim along alangli nangkachithin ke nelitum abang ke ningduklo la alangliphan sitame. Lasi neli ke pachini lo muya alamthe ta avelo puke thani atum dolang. Lasi nelitum ahin pen ke lapu-an lo neli. Kardom media athengno pini tongsekot pen nanglitum in pherangke atum aphan nangchopha pen nanglitum tongsekot pen nangchopadukdun nelitum in kesung alamthe pini. nanglitum aphan lamthe nangpachinidunji Karbi Anglong arat atum aphan. Lasi kaprek alam ke thangnat ave, laso alam kaike non non social media chethangdut kedamtang ahem me ta kaidut pulo, non netum puthot havar havar pen nelitum chingvai chingsai pen puthot alanglitum Inglongkiri havar amei along pachingthur thunang, dak porom puthi kebi kethe angphar atum aphan than thu lonang pu pini nelitum hem parjap neli pini thekdun longlo. Lasi alanglitum ingsong keklem abangphu atum nelitum along nangcherapdunji kali. Alanglitum kethek kere atum, tangka poisa do atum nelitum along nangcherap nangchetudunji kali. Alanglitum si ame kehoi. Lasi lason abang ke neli ta thekdun longlo, alam si chethanlo. Alangli Kurupo aphan ta, Welson Tisso aphan ta alanglitum neli ke adung si dolo pu, ing hala ing rong asar alangli kachikrong abang Teron sangho, Binong Teron, Chondro Sing Tokbi, alangli asonson ke isi man kedo, arat adet aphan kachariji abang si, alangli nopak vansi alangliphan ta kethuji pu. Amatsi neli abang ke lason nopak rungham lason abang ke ibang kepaphu nangne, lasi lamthu lamdok pen le chethan nangkimum nang, lahai kechor, lahai ke pine ke kedamtang ason keklem nangne pusi neli paridun. Lasi dokave aphan ta nelitum thandun, jakong chethurdun nangne, thengdun nangne, lasi non kevangji aphan, kemesenji aphan ilitum ke dokave ta otdunri, lapen areng paphudunri pusi nelitum dokave aphan ta la Kurupo abang ta lasonsi thanlo, lasi nelitum ahin mata alanglitum aphan ta areng paphupe, alanglitum si ketheng kechok karplung. Inut abang ke ku pensi akdong karplung. Non ta a video do nelitum along, lasi alanglitum aphan abang ke pinremlo, ladak nelitum ko-an ne kachepaduk, Karbi arat atum honghari chokri chophojo aso atum ke ko-an ne kepachan nangji, ko-an ne puru phandar pangcholo nang pu alanglitum ahavar along nelitum cherap chetudun pen alanglitum lason hem rit nangkipri thu abang ke nelitum ningduklo, pinremlo, langsose Karbi Anglong arat kethe keding atum ta nangcherapdun tu, laso aputhak abang ke CM, EM atum ta nangcherapdun tu, lasi neli choningri ke council kachari atum kethe keding atum nangcherapdun vek nangji, la abang ke nelitum akesung along nangpajokdun nangji, lasi okol council abo aphan kali, nelitum All Karbi Anglong la se kacho aphli thek atum an abang ke nelitum along nangcherap nangchetudun petji pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchohanglo. Lasi laso aputhak abang ke tongsokot pen kai ateng laso ahem cheparjap thu long nangji, laso along le chelong thu vek nangji, chelong nangji a-right do, lake ilitum mondir, ilitum ing ko-an ne arnam kachokli chophojo timo timi kachethanji ahem puthot angko nelitum ke ingtontelo, lasi cheparjap thu vekji, langsose angko chingvai thuji nelitum, non Karbi Anglong arat atum kurusar atum nangcherap nangchetudun pu pusi neli ning thelo, lasi vangpet noi, kurusar kardom. Media bitung atum aphan aphrangsi neli alanglitum aphan jirlo phelo buku buki an kangking siring isi an rongsopi along nangchepadukdun thek apot alangliphan suri suri akero pilo, neli ning pen aklong pen alanglitum aphan choro parpilo, media bitung atum aphan kardom. Lasi neli pudamji abang ke maharat aphrangsi ta thanlo, kono neli ning keduk, ning ke-oi, ning kepung ason dokoklo, ning keduk thektik ekdom tini un-e pin pen ning keduk dokoklo. Lasi ilitum hako pirthe plangrap pen, ilitum hap nangjotmo lo pen, ilitum aron barim, ilitum hako pen, ilitum chokli chophojo aron atum, kirim nim rokom kirim atum an abangphu abangphi, kethe keding man peng CM, EM atum kedo-an abangphu pirthe puchot kali, Karbi Anglong chot kali, ko-an ma monit ilitum Karbi aso an kedo-an ke nim rokom ilitum aron barim kekroi arat atum an. Lasi neli alanglitum aphan ilitum video lang pen, ilitum aphan bidi sore nangpapidun nang pusi neli alanglitum aphan pachinidun thotlo, nelitum a-Karbi do-an aphan ta. Lasi pini nelitum kelangdam kedun nelitum Disama ahavar pen KKCA nelitum atiripi along nangkedun, ma Inglongkiri ahavar along lason lason suluk sodak don ma lason ahemtun nangpipedak pusi nelitum langdunlo, thekdun longlo, pini arni mek hini thekdaklo. Lasi nelitum ahem ta kimlaplo, tuklaplo, neli mera chepadukdunlo, neli meta klemdunlo, che ko-an ketu, ko-an one anuyok ketu, ko-an one kekim kerang seta dolo, son thakthaksi tingdikde chotlo. Ako hala alanglitum abangke Thengbeng Engleng a-group atum abangke, Binong Engleng a-group atum abangke vanglo, jat nanghudide nang-arjuje si haladak ahem anuyok nangthumpi marelo, nangpipi marelo, angsong na banghini kethom do, ha room ke neli si do, ladak rak nanglang, ladak kim nanglang pu langdun lolo. Lasi nelitum aphan kimre noi puta nangpupe, lamsam nangchingki ke, lamthu nangchingki ke, lamdok nangchingki ke, monit ke kachethan pirthe lam aphan dopik. Lasi ingsamjin pensi chethan nangji. Kevang cheng abangke alangli Songja Timung, alangli si kevang chenglo, lapen Thengbeng Engleng atum, Binong Engleng atum vanglo, thum pongponglo, thumlaplo. Lasi ning dukpik donmarli atum, ning dukpik, flag archok anta, banner anta thumdakdak dela nupak si kethumlo. Lake ilitum aron badim aphan langplot pen, ilitum chokli chophi aphan langplot pensi ilitum aphan nangke-oi nai binong lake. Kethe keding man peng do atum anta aron barim lo putangte la alanglitum anta jakong ram bidi sore nangcherapdun vek thap pusi neli ahin pen neli ning aklong pen choningri lo, ma nelitum Disama havar KKCA pen sitame choningri tholo, ning aklong pen alanglitum aphan nangcherapdun vekpo, ako puthot laso alongle chelongthu vek nangpo, chelongthu nangpo. Ako alanglitum alongle vek ta kali, alanglitum le putak otan ta kali, lake council asor alongle. Lasi madu ta dome, ilitum Karbi ke kedo Karbi kali. Lasi alanglitum ta dopiklo, athak aber an kimlap. La chiri hini kethom vet ke nangpipi vek nangji, nangpi vek nangji pusi council asor aphan choningri lo. Lasi hala ihina ke latrine ta nangbonai pidetlo, ha ihina ke me nangkai pida dolo, pini theklonglaplo, ha ihina abangke me ribui ta nangpinchong pilo. Ako nelitum ot paphrang pre, alanglitum ke hemso ta nangkim paphrang alo. Alanglitum ke hem ta nangkim paphrang alo. Alanglitum ke nangchengbomlo, continue nang-otbomlo. Sonta kaksi nelitum ta nangkimdunbomlo, nang-otdunbomlo. Lasi alanglitum jakong nangthu nangne. Alanglitum chethan pen, chimum pen, lamsam pen, lamthu pen, lamdok masi ilitum chethan chimum nangpolo. Alanglitum nangchethan chimum nangpo. Jakong pulote chedandun dur pote alanglitum hai ke kipu palam de. Chetang masi chetangte. Seta nelitum an arat, an armu ke-ong sitame ingsamjin, nelitum chibai thiplo, nelitum chethan thiplo, chepaphodun nangne, nelitum mo kerem avan dokokji pu masi ichet ta nelitum jakong thodunde, bang ke ku nangke-ot atum ta do, nupak nangke-ot atum ta do, kurupo aphan nupak ot tangsi cheteng nang pu akdon chetholongsi pu, ekdom film along son, South Indian ekdom sonsi kabonai. Lasonsi lason kechokche. Ako hala inut aleng hai aphanta kangjar si ketur. Hala aphanta lason kechokche. Karbi mati, lamsam lamthu lamdok mati. Ako alangli Thengbeng Engleng, alangli ke kabul thepik. Alangli BDP pulote lason cheparuka nangne. BDP pulote alangli lason klem nangne. BDP pulote kangtang kangsak aphan kinep kethan kebojai nangji, lamthu lamdok kethan nangji pulo. Alangli ako chonghu chonghi aphansi kelang nangji. Lason ke heno, lason ke pu kethan kimum nangpo. Lasi alangli lapu kechokche. Lasi neli kipudamji abangke, lasi ilitum lason nangkepiripi abangke ilitum aron abang aphan si nangko-oinai lo apot labang. Neli ahin pen sitame pinremlo, ma neli ahin pen tame alanglitum aphan sodak pen, alanglitum aphan ingsai vek nangpo, alanglitum aphan aron ateng pen klem vek nangpo. Lasi neli ahin pen abangke kipudun nangji abangke ilitum pirthe arnam chot kali, ilitum CMN dopik, CMN chot ta kali, ilitum Hemangta, Redangta, Than, Thili, Bote, Kuso, Saru, Maino, Inglong, Alap, Kulong, Dang, Langroi, Langjeng arnam dopik ilitum. Ilitum Karbi adak tolo. Inut neli ta kurusalo, inut pu ta kurusalo, pu ta kurusalo. Anuttin ta hem ret choklem saide. Lasi lason abang ipinchong pipedet te, lason abang ining, mane nangklem pipedet te, lason abang i-oinai pipedet te, lason abidi langno abang klemkledet te, muki abang ilang abang son klemkledet te pusi neli alanglitum aphan choningrilo. Lason abidi langno, aron langno abang klemri noi pusi neli choningrilo thotlo, kevang ilang abangke. Lasi neli kethan-oji abang ta thekthedetlo, lasi kethe keding atum aphan chonirilo, council so aphan chonirilo, nangrap pidun vek tha, nangbor-i pidun vek tha pusi ning aklong pen chongdukli tholo council so aphan tame, nangbor-i pidun tha CEM, EM sir atum aphan tame, ilitum aron barim tame ningkan chuning pen sir nangchengpilo CEM sir, ako pining thot ta CEM sir, lakh lakh amonit nangpachetongpilo ko alangli CEM sir aphan tame tingni uni pin pen alangli ilitum chokli chophi aron nangpatini ni pin nangpatikuk pipe pin apot CEM sir aphan tame chonirili tholo, ning aklong pen chongdukli tholo la, laso aron abang, laso abang ke nangbor-i pidunpo pusi neli ning thelo CEM sir aphan, lasi neli lamthe ingtonpo. To tangte pining be ajo betem pen sitame nanglitum pherangke abitung, ilitum nangkachehang ateng pen kevang thek apot nelitum nanglitum pherangke abitung aphan ta neli ahin pen neli Inglongkiri KKC havar amei a finance ahin pen nangtum aphan ning aklong pen kardom nangkakara. Lalo je neli pining bi kaningje dam kangtung alam abang ke lalo. Pini nelitum Inglongkiri KKC havar amei ahemtun kacheparjap, puthot kacheparjap thu aputhaksi neli thanpo. Pini nelitum Inglongkiri KKC havar amei ahemtun kacheparjap nelitum, nelitum pini rong 16 nelitum arong nelitum chibirtalo, rong asar nangchetongdunlo. Lapen nelitum KKC havar amei, havar amei tin penta nelitum kachopha ateng pen nangchetongdunlo. Lapen nelitum pini dak kadokave pen amuluk bang 304 amuluk do. Lapen la nelitum keklembom, sai klembom dambom ahut, nelitum pu hem measurement lo, anujok tuklo, kadokave nelitum kimlo, ranglo, karlo, jarbo phuplo. Lason ahut nelitum tingdipdet chot anvelo, la tingdipji dokdok apor ahut tongsekot pen Sport Committee, Inglongkiri Sport Committee atum, klembangphu atum, Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Chandra Tokbi, lake Chandra Tokbi ke rong asarlo, rong asar ta Central Committee along alangli ameiphu matlo. Lake monit aphan kethan kepare, kethan kemumji abangphulo. Sitame pini ason alangli sonson Chandra Tokbi ason inut rong asar aman pengthe tang Central Committee along a President amat alangli nopak otan pen nelitum aphan KKC havar amei hemtun kachekim along nangketengkhengdun. La jintak chotuli, jintak mokha nangkechorpi, la nujok nangkethumpi, la hem rit nangkephripi, la nelitum a banners nangkekangsekpi, flag anta nelitum a flag anta nangsekpi laplo, nangthumpi laplo, nangvarpi laplo, nanghijikpi laplo. Lasonson ke alangli Chandra Tokbi asonson abangke alangphan asonson abang nelitum abangke pinrem ponlo, ningduk pen alanglitum aphan condemn lo. Alangli ke rong asor aphan kethan nangji kepare nangji abanglo. Inut Central Committee pen thai alangli President lo, rong asar a President lo. Alangli amatsi nopak chevan tan pen nelitum kachinghon-ai, nelitum aphan nangkejapon. Na nelitum Central Committee along, nelitum tiripi along akurupo lo, lapen a secretary amatlo, alangliphan nopak pen kejar, nopak pen kethuji pu. Laso kejar ahut ta neli kurupo adung amatsi dolo, neli amatsi la nopak kejar ahut ta neli ri pen amatsi alangliphan kurupo aphan kacherai pen neli chesaidunlo. Alangli lason kechomatha abangke neli ahin pen abangke ningdukpik. Lapen alanglitum pini tongsekot menmen nelitum aphan nanghuthe nangputpe, nangchingki ke nangchethanthe pen alanglitum menmen nangbarpak pen alanglitum ari sangho, bang lor abangke Thengbeng Engleng, Binong Engleng lo, Chandra Tokbi rong asar lo, lapen Dhoneswar Bey lake alangli manpeng kedo alanghai lo, VDP aklembangphu pusi alangli chipu. VDP along alangli ke a GS lo, a secretary amatlo, Dhoneswar Bey abangke. Lapen alanglitum vangrapet, alanglitum vangrapet ta inut alanghai dolang, alangli men abangke lake Songja Timung, alangli ke song along isi abang ta nongnam chethangklong manpeng kedo alanghai. La nelitum arong, la Inglongkiri KKC havar amei along ason, la nelitum rong ajo, pu osomar si bhong charvo along ason, chingchek pasai pasui along ason, alangli son son manpeng thetan aleng hai. La alangli officially akam si along ason son si cherapdun asonte mesenji pen thetan thetan nelitum aphan nangkebojai nangji, nangkethan nangji, nangkepare nangji abang lo. Sitame pini ason son alangli si pudamlo pulote pini nelitum kachisong, alanglitum nangkachisong ahut ta kengkam nangkachijor paphrang ke nelitum pini neli mek pen thekdak ateng te Songja Timung si pini abangke aphrangsi ke nangkebar paphrang. Lasi nelitum ke alangliphan Songja Timung aphan ta nelitum ning oi thai ave. Lapen arathe alangli ke inut manpeng do aleng hai, alangli son son ke nelitum aphan lamthu lamdok pen nangthan nangpare asonte meparji. Lapen alangli longle do, phelang do, ahem do, arit do, gari do, gura do, alangli tangka do, maha do. Sitame la nelitum Inglongkiri KKCA Havar Amei ahemtun aber along, alangli kothai isivet alongle along, alangli ladak longle nangkechohangdun, alangli longle nangkecheraidun, achiri achiri aphare aphare pu ta kali, kothai isivet adim si alangli nangkedo. Ason son abangke lake nelitum aphan bang longle ave, phelang ave, ahem ave, arit ave atum padonang pura alangli matha thekra. Ladak ke lam kedo, lamphong do, chebhong do, charvo do pu chini pame asonte alangli nangchiyokdundedet asonte meparji pusi nelitum Inglongkiri KKCA Havar Amei a finance pen neli ahin pen ta alangliphan chiningrilo. Lapen non ephrang kevangji ke non lason alangli nangchepajokdun thek alanglitum pu un-an ke alangli chematha ra, ladak ke mo phit inong doji, thang doji pura pu alangli pu aning chirui dora pu, ani methang aning chirui pen pu nang, mane nangsuidun joi ra pu nang, alangli ladak amei along nangcherapdundedet te pusi neli ahin pen ke la Songja Timung alang hai aphan ta chiningrilo. Lapen thu dolang alanglitum pini, la alanglitum nang nelitum aphan nang, mane lapu nang-attack-det pen alanglitum kaningje do. Alanglitum kaningje alam abang lalo je, la longle son son abangke Inglongkiri Sport Committee pen KKCA Havar Amei ke nelitum ke compromise-etlo. Juni sara chambal along chingvai pensi nelitum lam ke chepajut-etlo pu alanglitum kaningje, lake lam kejoi. Lake neli ahin pen ke chedondunde, lapen neli ahin pen ke neli alam ta arju ingtungte. Athe halaso arni MAC achambal along kachingvai ahut ke pupu Inglongkiri KKCA Havar Amei aphan bangpho hanglo, lapen Sport Committee atum aphan ta bangpho hanglo. Bangpho pho kehang pensi haladak MAC si nangkangsaipo pu halaso kehang ahut ta alangli Ratchari asongja lo, amen ta songja pu aman lo, Songja Timung abangke alangli ke kelutdun bor-i. Kelutdun ahut pen ta nelitum ke arlo lutdun longle pusi hong pensi langdun dinglo. Kelutdun bor-i si alanglitum abang bang throk dokoklo. Lata alangli Juni Timung aphan ta aman apeng karkanlo. Athe Juni si bang allot pilo, mane appointment pilo, bangpho anpar bang longle pu ta bang throk alangli bang lutdun bor-idetlo. Lata isi dam pulanglo pulote, ilitum kachinghon-ai MAC, Lumbajong constituency MAC, Juni sar aphan ta langpik pen langplot pen aman apeng karkan ason nelitum theklonglo. Lasi laso arni kachingvai abangke lapu pu ta ridak ta ave pen ka lam, lamrai, lam kacheparai alamthe ta chepupe. Hadak kachingvai arni amatsi ilitum akuru kachinghon-ai akuru po aphan kether kehap ketheng kechokji asonsi hadak amat ta kethur nangthengrorop-detji, nangtengrorop-detji, nang nephan nangchininelang ma, jo lasonsi kether do halaso arni ta. Lasi halaso arni abangke ajat ta mane pupu jakong chithurji alam amatsi ala mane Juni sar abang ta ingsai thekthedet amatsi amei paphri dak laso arni abang. Lasi laso arni abangke thang alam do na chetok ta ave, alam thangta mane chepaphesla le laso arni abang. Lasi non neli kipu dam kangtung abang lalo je, halaso arni alam abangke lake badetlo. Mane ave laso arni ke thangta mane chingvai chingsai a mane lam klar ave. Lasi puthot laso chingki chethandet pen nelitum havar do-an chepangrum thusi nelitum ko pini abangke nelitum hemtun cheparjap. Lasi alanglitum sports committee atum nelitum ke Inglongkiri KKCA Havar Amei aphan longle nangpek thekthe. Chiri isi kali chiri hini bang badetsi kothai si jengbat jir ta Inglongkiri KKCA aphan ke longle pek thekthe pu kaningje abangke neli ahin pen abangke kroi tungte. Kekroi kangtungte, kekroi alam ta ave, ko kroi ta un-e neli ahin pen abang. Athe ladak ke Binong Engleng alongle ta kali, Thengbeng Engleng alongle kali, Dhoneswar Bey alongle ta kali, Chandra Tokbi Rong Asar a-president alongle ta kali lake. Songja Timung le ladak laso Songja Timung alongle ta kali lake. Ladak ke council alongle sanctuary wildlife. Ladak ke wildlife sanctuary lo, ladak ke forest under, lapen ladak ke council alongle. Alanglitum council pen ta allotment ave, lapen patta ta ave. Dokhordar ahut pusitame nelitum kadokave pensi laso alongle dokhorlo, dokhor pensi alanglitum field ta selamlo, nelitum Inglongkiri KKCA havar amei ta laso ahut hem chikimlo. Hem chikim ta nelitum kangtang kangsak dhomki dhomok pen le nelitum pu kejakong pen le kether kehap pu ta kali. Halaso ahut Rostom Kramsa president kecho ahutsi nelitum ameiphu pen chingki chethan pamesi alanglitum halaso ahut tokjir aridak ke ave. Sitame tokjir aridak le ave pu sita halaso kachingki kachethan ahut abangke, mane klemnon pu abangke alamthe pupu khas chepangno prong pen klemnon pu nangtum ta to. Itum emethang anim, methang adhorom, methang chokli chophejo, lake methang anim apot nangtum ta klemponoi, netum sports committee atum ta klempo pusi halaso ahut to ketok aridak le ave sitame, halaso sport committee a-president, ex-president lo non ke, la Rostom Kramsa si alangli, mane alangli ingho mukhe pen klemnon pu, mane lamchak nangpilo. Laso ateng pensi nelitum cheklemlo, cheklem pen aphi ta abangke, alanglitum hemtun ta me nangkaipilo, hemtun me nangkaipidet pen ta, hemtun along mata alanglitum barpi barso latrine ahem nangselam-pidetlo. Non latrine ahem nangselam-pidet pen ta jo. Non pini arni abangke erset prungset alanglitum nelitum aphan nangtengkhenglo. Ahem anijok nangthumpi, ahem nangvarpi, poster nangkangsekpi, flag nangkangsekpi, labangke nelitum kroi un-e, kroi un-tungte, lapen sport committee atum longle, KKCA aphan longle pek thekthe pu abangke neli ahin pen abangke nelitum KKCA havar amei pen abangke nelitum chedon thekthe. Lapen nelitum laso longle kelongvek nangji, lapen nelitum ladak chikimthuvekji, lasi nelitum abangke othuvekpo, nelitum klemthuvekji, lapen ako dak hem cheparjakthuvekji. Lasi neli kachiningri abangke la Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan ta CM, EM pen chenglok, MP, MLA pen chenglok, CM aphan ta neli ri hongni pensi chordomlo. Alangli ladak adim aphan nelitum adang ke-ong, adang kethe le nelitum kachohang kali. Nelitum arnam ahemtun, nelitum methang kedo aphan ta kali. Nelitum kuru kolak chepangrum, porom puthi chethanji, lun tomo kachethanji ahongjai, mane ahemtun kachikim choji, nelitum le kedoji kethakji aphan ta kali. Lasi chiri hini abangke la ilitum Autonomous Council kacharipon la ilitum Chief Executive Members lo, la CM sir aphansi neli ahin pen abangke chiningri padikrimlo. La nangrapvek nangji, nangpivek nangji pusi neli ahin pen ke chiningrilo. Lapen nelitum ke thurthe, lapen nelitum cheterekre. Nelitum ke ladaksi dothipji, ladaksi charjapthipji. Puthot nelitum pini le nangphri dak sita, nelitum ke mo ephrang arni kevang abangke ako nelitum cheparjapthupji. Nelitum havar ta do, nelitum havar apat pen chenglok, nelitum chingvaisi, nelitum cheklemthuji. Lapen laso kacheklem ahut nelitum kecheklem ta nelitum pu ini, nelitum pu chingvai phrui phrui le nelitum keklem kali. Halaso ahut nelitum ladak rong 17 arong asar do, rong 17 arong asar nangchedondun sar aridak ta do, a-seal stamp nangkachetheng ta do, nelitum along approve ta do. Klem nang, nangtum klemnon, nangcherapdunpo, nangtum pima nangkaping, nangtum nangkaping kharap aling chinitum ta nangkroidunpo. Methang anim, methang adhorom apot klem pame nang, dam pame nang, hemtun chikim nang pu rong asar atum ta ladak pen nangthansi alanglitum dak ta nangchipidunlo. Lasi nelitum ke ladak ahem abangke chot-thuvekpo. Nelitum ke ingri relo. Ladak ahem abangke chot-thuvekji. Lasi neli ke Karbi ning isi, nim isi pu. Karbi nim ajoine pen neli pran tame chipipo neli. Neli lamchak pilo. Karbi nim ajoine pen abangke neli arjapji, neli epran tame chipipo lapen ladak pen ke nelitum ke thurthe longvek nangji. Lasi neli ke la ilitum Karbi ning isi nim isi pu aron barim chokli chophejo atum do-an, ahonghari do-an ta nangbara cherap rap pen ra chitora klem pame nang pusi neli abangke rat chari la aphan la social media la phone ke-ot atum kelang atum aphan anta neli ning aklong pen kardom choningrilo. Vang-o nangbar noi, an cherap nang, neli laso ahem abangke chikimthu lang abang pini nangphripi daklo, puthot chikimthu vek nang pusi neli ahin pen abangke pulo. Neli lamthe Langsing Pangkong.